Saludos, ¿qué tal? Bon bini un bia mas serka Goriaka. Risel Celestina a nase na Kòrsou i e ta biba i traha na Sint Maarten. Aktualmente e ta yama su mes e periodista biahero. Den su blog di The Traveling Island Girl e ta konta nos tur su eksperiencianan komo viahero. Risel ta konta nos kon e a atendé ku e medidanan di Covid-19 na Sint Maarten i tambe e ta konta nos kon e ta mira e normal nobo den biahamentu. Hopi hende ta kere ku mi ta hende ku mi ta biaha for free, ku dus ku hendenan ta laga mi bini, sa, media trips. M'a hasi un par di media trips i lo mi sigui hasi nan, pero loke mi ta hasi ta mi ta traha duru, mi ta sakrifiká hopi kosnan ku otro hende no ta kla pa sakrifiká, kome afó, no hasi mi uña, no hasi mi wenkbrauw, no hasi kabei tur siman. Anto, e mi ta spar, mi ta biaha, bin bèk Sint Maarten, hasi tur di nobo atrobe pa mi por sigui biaha. Dus mi por bisa, den un bon aña, mi ta biaha ongeveer 4 pa 5 biaha pa aña. Konta ku e medidanan i Covid-19 na Sint Maarten. Well, pa kuminsá, e COVID-19 a kompletamente daña henter mi travel plan. Aki na Sint Maarten, awor ku por fin nos a kuminsá habri negoshinan, awor aki no tin negoshi esensialnan so mas, pero desde dia 11 di mei, nos por fin por bai di ya lugánan esensial plus restaurantnan ta habri pa delivery and takeout. Anto, nan ta di djaluna te ku djabièrnè entre 6 or i mei pa 8 or di anochi. Anto, den weekend ainda nos tin curfew, dus nos no bai nunka nunka minda. Beachesnan ainda ta será. Bo tin un shelter pa bestia tambe. Kon bo ta handle ku esakinan ku tur e medidanan? Well, e ta un tiki vervelend, pasobra komo ku awor Sint Maarten ta parti franses i parti hulandes. Nos no tin mag drenta Fransia kan sin un pèrmit di gobièrnu i vice versa. Dus awor aki, ora bo tin hendenan ku ke adoptá òf foster di otro un banda, ta vervelend. Bo tin mag bai vet pa bo buska kachó, duna su vaksina, pa bai bai un kas pa awor adoptá òf di foster. Nos shelter, pa mi djis aklará, esei no tin mas since 2017 ora Irma dal nos. Dus awor aki loke nos ta hasiendo, ta tur organisashonnan ku tin riba isla, ta hasiendo nan best di haña kas pa tur e kachónan i pushinan ku tin ta rondoná nos kayanan. Mi tin basta tempu, ya bo konosé mi tambe di basta tempu, bo sa ku semper m'a stima bestia, dus awor aki, ami mes na kas aki mi tin nuebe kachó, seis pushi, dus ta basta. Riba bo blognan, mi por lesa ku bo abo huntu ku otro koleganan ku tambe ta addict travelers, manera nan bosnan ta yama boso mes, a bini ku diferente konsehonan pa diferente islanan den Karibe. Bo sa, mas i mas hendenan di Tourism Board a kuminsá habri nan orea i skucha nos di e travel community. Awendia content marketing ta in, anto influencer marketing. Dus zekermente ku gobièrnunan ta bai, nan ta invitá bo sa, hendenan ku ta famoso riba social media pa bini bin pasa un par di dia, eksperensiá e isla i despues bai skirbi over dje, saka portrèt bunita. Bo sa, mi ta haña ku nos ta poniendo hopi énfasis riba e hendenan ku tin mas tantu mes following, anto ku ta di afó, dus mi ta papiando buiten de region di Caribe. Ami personalmente i mi koleganan ku tambe ta den e niche di biahamentu den Caribe, ta haña ku nos voice no ta wòrdu tende hopi, no ta wòrdu skucha hopi. No tin un hende ku, kon ta bisa, promote e islanan den Caribe mas tantu ku un hende ku ta djaki mes. B'a papia tambe riba bo blog, riba diferente otro aspekto ku nos islanan mester kisas stòp di konsentrá muchu hopi riba turismo. What sustainable tourism, loke e kos ta yama, bo tin sustainable living, kual ta bo ta produsí bo mes un berdura komo frutanan, komo kos di kome, pero bo tin sustainable tourism tambe. Nos tin hopi kosnan den Caribe ku ta wòrdu hasí dor hende lokal ku ta hopi bunita pa wak i eksperensiá. Anto, esei nos ta yama sustainable tourism. Sustainable tourism tambe ta kosnan ku bo hasi i eksperensiá ora bo bai un destinashon ku no tin asina un impact grandi riba environment. Dus esei un otro un kos tambe di wak. Nos mundu ta bayendo no muchu bon, manera nos tur a kuminsá realisá. I bo sa, nos tin na nos deber pa duna back. Anto e manera di duna bek ta pa bo sa no laga hopi sushi. Ora bo biaha no biaha ku plastic. Bo sa kosnan asina. Dus tin hopi manera ku bo por ta un sustainable and responsible biahero. E Airbnb sa ku ultimo tempu ta hopi popular. A Kon abo ta sinti pa bai keda atrobe na un Airbnb? Pa mi bisa bo eerlijk, ami ta prefera un Airbnb riba kualke otro manera di di akomodashon. Pa mi ta esun preferi. Pakiko? Pasobra bo ta bo ta eksperensiá e destinashon di un otro manera, un manera un tiki mas lokal ku loke ora bo bai sinta den un un hotel. Un hotel tambe, foral boutique hotels tambe tin e charme, Don't get me wrong, mi tin biaha den mi mes. Foral ora mi ta biaha ku mi kasá, nos ta preferá, e ta preferá hotel. Dus ora nos ta buska un hotel chikitu pa keda den. Kon bo ta mira e normal nobo pa biaheronan? Mi ta kere hopi hende mester di un de-stressor despues di loke nos a pasa den. Pa hopi hende Bo sa, pa mi no tabata un problema grandi pasobra mi no ta un hende ku ta gusta hende rònt di mi hopi. Dus pa mi tabata ideal keda kas i pasobra mi ta traha for di kas anyway, dus pa mi tabata oke. Pero pa hopi hende kedamenti kas den karantina tabata hopi fapelu i duru, foral pa e hendenan ku ta mas sosial den nos. Dus mi ta kere djaki nan hopi hende ta bai buska un ervaring ku nan por de-stress na un manera mas saludabel. Bo mester nos mester menciona tambe cu mi ta kere air travel ta bay ta mas restricted, bo sa nos no por sinta riba otro mas, dus ami tin miedo cu esey ta bay nifica cu menos seats ta bay nifica mas bo sa ticket prices mas halto, pero tin hende ta bira ta bisa cu esey ta net the opposite. Bo tin cu mira tambe cu ora ki bo ta bay travel cu mask on, Tin henter un un kos ku bo tin ku hasi den kuminsamentu promé ku bo subi avion, ora bo kabi biaha na ora bo kabi yega na e destinashon tambe tin hende ta bai tuma medida pa wak ku bo no ta trese nada den. Dus tur e kosnan ta bai ta bai afektá travel life hopi. Abo tin miedu di pega ku covid? No, mi ta kere tambe ku mester keda kouteloso pasobra ta un vírus, en un vírus no ta gewoon disparsé. Esei ta mi miedu ku mi tin, pero ku mi ta wòrdu pegá, no, mi no tin e miedu ei. Bo ke manda un saludo pa tur hende ku ta wak bo awoki? Sí, saludos grandi di Sint Maarten. Nos tur ta bon akinan, e kachó ke pushinan tambe ta bon. Pa mi mama i nan na Kòrsou, mi rumannan na Bèlgia, Hulanda ku Miami. Pa mi otro rumannan cual abo cu bo ruman di mes y mi mi tatanan sin doló y trabasha cu cu tante Rina si si nan tambe ta wak lo ta bon. Contento cu bo a mira nos un bia mas y mi ta conta cu bo pa e proximo episodio. Chao!